Seogad. Gur mágad? Linda? Fáiltrúd. Gur míl maith. Agus tá túra mam. Cehfuil tú? Mac! Gaile, what do you insert? Bhí sé tí haigear bá. Yeah, ní te an inis, agus ní te freagart an fón. Well, níl sam rud mai lá leis an bhidéanas. Cé fá? Wat sa cantlach bhí sé am hainar bá. As a féin siúd. Gaile maicin tú níirta le scoil má chuirtú? Yeah, dear. Gaile, fan second. A chóna den cunne le sin Canfort a séar bá. So mar se still siúd ní go fón casta géir. In Canfort? Yeah.